Aid ta un curso di primeros auxilios, pero den e area di malesa mental. Kiko esey ke men? E ta gewoon un curso di EHBO, pero pa nos trata cu malesanan mental. Mental Health First Aid ta un module cu a cuminsa na Australia, nan a haci hopi investigacion y nan a yega na e conclusion cu nos mester un curso di primeros auxilios tambe den e parti di malesa mental. Dicon? Hopi hende ta sufri di un malesa mental sin cu nan sa, hopi hende ta cana hopi largo cu algo, un problema mental sin cu nan sa y hopi hende eigenlijk mester yudansa na un tempo mas trempan. Como Mental Health First Aider bo ta siña con pa siñala problemanan mental na un momento hopi mas trempan cu awor aki ta e caso. Esey ke men tambe cu como Mental Health First Aider bo ta siña tambe pa haci e combersacion mas miho, mas facil. E ta bira un custumber pa abo, pa abo tene cuenta tambe cu malesanan mental. Dus e curso aki di EHBO ta yuda bo siñalá trempan, ta yuda bo tambe busca manera con pa haci un combersacion cu un hende cu bo ta mira cu e tin un malesa mental of un problema, of gewoon un colega tambe cu bo ta mira cu tin un issue. Dus esaki ta un curso cu netamente ta hopi bon pa tur hende den cuido, pero tambe e ta un curso cu ta hopi bon pa tur hende gewoon volg. Mesun cos cu normal un hende lo haci un curso di EHBO pasobra unda cu bo ta bo por topa bo cu algo a pasa, anto abo ta esun cu por duna e prome auxilio. Den e parti di malesa mental tambe bo por imagina bo cu tur caminda lo bo por ta esun prome cu ta siñala, esun prome cu por yuda, esun prome cu por haci e combersacion cu un hende cu ta sinta cu un issue. Por ehempel, maestronan di scol, polis, e hendenan cu ta traha den bario, yudadonan pa muchanan y tur caminda cu nos tin nos yudadonan den bario, den iglesia, caminda cu bo ta, abo como Mental Health First Aider por duna e prome paso, por duna e prome yudansa, por duna e hende e oportunidad pa e papia over di loke e ta sinti, di loke e ta encontra den su bida. Anto asina e abo por ta un tiki yudansa pa siñala y pa laga un hende busca yudansa. Loke e no ta, e no ta haci bo un psichiater, e no ta haci un psicoloog, pero e ta haci bo si esun cu por duna e prome yudansa, e prome auxilio ora nos ta trata di malesanan mental. Ami tin e privilegio di ta un di e trainernan di Mental Health First Aid. Mi ta hopi contento cu nos a haña e grupo aki di gobierno. Den pasado nos ta tin algun training cu nos ta a train otro hendenan, pero awor aki cu gobierno nos ta nos tin e posibilidad di train un grupo grandi, pasobra ta via di subsidio nos a logra Nos por bay train un grupo grandi di di gobierno. Gobierno naturalmente ta duna su servicio na nos pueblo di Corsou, anto dunando e servicio e ta encontra hopi di e laga nos bisa hendenan cu tin problema mental of cu ta bezig ta desaroya un problema mental. Anto esey e ora ei ta ta haci posibel cu bo duna e servicio un tiki mas dirigi. E dos gruponan cu nos ta tin den luna di juni aki tabata dos grupo diferente di diferente ministerio, di diferente laga nos bisa funcion dentro di di gobierno. Anto mi tin cu bisa cu mesun cu tur e otro gruponan, nos mes como trainer ta siña masha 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 hopi mes di e cursistanan. Tur hende ta hopi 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 motiva, tur hende ta participa masha bon mes, bin cu ehempelnan cu nan a mak mee den practica. E ta un experiencia pa nos como trainer tambe hopi dushi. Nos sa ku ta bai bin mas gruponan ku nos ta bai sigui kuné den augustus awor aki. E ta un proyekto di durashon grandi òf largu. Anto nos ta spera ku tur e gruponan lo bai resultá Mesun great, mesun dushi, anto pa di e moda aki tambe e hasi e parti di mental health first aid algu ku henter pueblo di Kòrsou eigenlijk lo ta mas konosí kuné. Anto e ta stòp di ta un tabú pa nos komunidat. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Bon bini, awe nos ta bay traha riba nos pianan. Nos pianan ta konsistí di nos quads, kual ta bo pia dilanti, bo hamstring, kual ta bo pia patras, i bo kuit. Bon, nos hasi tres ehersisio pa eseinan. Ban kuminsá. Awor aki nos ta bai kuminsá ku nos pianan. Nos ta kuminsá ku pia dilanti, sa nos ta bai hamstring, sa nos ta bai kuit. Bon, si bo tin problema ku squat, sa nos ta kuminsá ku squat. Si bo tin problema ku squat, bo por wak un banki òf algu, amo usa e verhogennan aki pa algu pa mi focus riba dje, pa mi por sinta. Ya mi rudia no ta pasa mi tenchi, so si no mag ora bo ta squat. Bon, un ehempel chikitu, bo ta para, si bo mester sinta, bo ta sinta trankil, sinta, lanta bek. Si un ta bai, bo ta dis mishi, lanta bek, anto despues bo ta gewoon baha, tek sigui. Bon, nos ta wak ku ta bai. Nos ta para kla. Nos ta purba tene pianan mas será, si bo kuminsa schouderbreeders, mas será bo pia ta, mas mihó e traha riba bo quads. Yes? Ban. 30 secondo. Quero ver você. Tek sigui. Si ku ta bai ta bira mas fácil, nos diz tek sigui. Ora wak e tru dia no pasa tenchi. Nos ta besa esaki yama stiff leg. Nos ta mek e dumbbell of e botri awa riba nos tenchi pia. Pin bek, pia ta keda reg reg, pia no ta dobla. Bin ariba, nos ta sera chan chan knijp, bole bai bek abou. Ora nos no tin purá, ta bai segun bo tempo. Como nos ta haci? Kijk, nos ta para riba un pia, nos ta tene e poti awe peso, nos ta hisa tenchi. Nos ta tene dos conteo, un dos, pa bek, un dos, pa bek, un dos, pa bek, un dos, pa bek. Si bo tin problema cu e balansa, nos ta busca un caminda pa tene, nos ta tene, nos ta focus y sigui. Corre riba e rosea. Juist. Pone peso abou. Despues sinta. Relax. Rek e pianan si pianan ta kima. Rek e pianan. Sakudí nan un tiki. Relax. Nos bai di dos set. Keda kòrda rosea hasta rust. Esei ta mas importante ainda pa la rosea. E rosea ta konstant. Nos ta sigui hala rosea. Levanta para, para kla. Si awor e basinta, purba di steke biaki. Keda nishi saka di boka, keda da rosea. Nos peso Ban atrobe. Bira keda recht. Bai tenchi, tin bek riba knei, sera chanchan. Nos ta keda pecho dilanti, nos ta baka nos pecho dilanti. No hòli lomba, pecho dilanti. Bin bek, lomba ta keda recht. Rosea. Kijk, nos ta hasi e otro un pia awo. Kòrda si tin problema ku balansa nos ta kuminsá nos tene sigui. Yes. Rosea, sosegá, kòrda bon, si bo ke bai mas sèt semper por. Nos hasi dos awe, bo bai kuater, bo bai seis, plus bo por subi e kantidat di minüt. Bon, kòrda riba e téknika pa hasié bon. Ya nos hasié bon, no ta importante pa hasié lihe, ta importante pa hasié bon. Yes? Ok, esei tabata nos workout djawe. Si bo ta sinti ku e tabata fásil, kòrda bon bo por agregá sekonda òf bo por pone tambe un minüt òf mas. Esei ta keda na loke abo por. Anto kòrda bon, rekomendashon di GMN ta hasi 30 minüt di aktividat físiko tur dia. Na Kòrsou awor mucha for di 12 aña por bakuná. Dikon a disidí esaki? Despues di hopi investigashon sientífiko, tantu Agensia di Medisina Europeo, EMA, i Gezondheidsraad di Hulanda a duna konseho positivo pa bakuná nos hóbennan di 12 pa 17 aña. Tantu e hóben di 12 pa 17 aña, su mayor òf su tutor mester duna pèrmit pa esaki sosodé. E bakunashon aki lo tuma lugá na Poli Sehos den luna di yüli riba tur djarason i djasabra di mitari nuebe meinta pa sinku or di atardi. Por registrá via bakuna.cw òf telefòn 9345, pero tambe por walk-in sin sita. A bisa semper ku mucha no ta bira dje malu di Covid 19. Dikon tòg nan mester bakuná? Nos sa ku hóbennan ku haña Covid 19 e chèns pa nan bira hopi malu ta hopi chikitu. Pero tòg ta importante pa nan bakuná. Dikon? Na promé lugá ta subi nos imunidat kolektivo na Kòrsou, mirando espesialmente e variante Delta ku ta na kaminda. Na di dos lugá, nan tin chèns pa pas'é pa otro, pa infektá otro, spesialmente esunnan ku no a bakuná ainda. Di tres, e aña mei ka pasa, Hopi di hóbennan aki a pèrdè hopi di nan libertat. Nos sa esei. Bakunando nos ta subi e chèns pa nan tin un eksistir mas normal posibel atrobe. Kua bakuna ta usa pa e hóbennan? E ta kompletamente safe pa nan? Na e momentonan aki, Pfizer ta esun ku a wòrdu aprobá dor di e diferente agensianan internashonal di Europa, Merka, Hulanda pa hóbennan entre 12 pa 17 aña. Investigashonnan sientífiko a mustra ku e ta hopi safe. Boso por a lesa òf skucha ku un grupo chikitu di hóben a haña inflamashon di e saku di kurason òf e múskulo di kurason. E grupo aki sinembargo tabata hopi chikitu, e kasonan tabata hopi leve i mayoria di e muchanan aki a rekuperá kompletamente. Si pone e posibel efektonan sekundario aki den balansa ku e posibel efektonan di Covid, bo no por kompará nan. Mil bia nos ta bakuná nos hóbennan, e ta safe, protehá nan i aunke chèns ta chikitu ku nan ta bira hopi malu di Covid 19, Ban protehá nan di esei, paso esei ta esun pió. Awor ku nos por dibertí ku otro, gosa di fiesta ku nos a sinti falta pa tantu tempu, apoyá nos faboritonan riba vèlt, sali sin kada bia wak oloshi, nos tur ke pa e situashon keda asina. Pues, laba bo mannan frekuente. I profundo. Bisti bo tapaboka ora tin mester i sigui duna i tuma espasio. Kreando, reinventando, bibando. Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Conseho di Minister di Corsou pa awe djaweps dia 5 di juli. di aña 2021. Bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i e diferente medianan sosial. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Prome Minister señor Gilmar Pisas, kende awe ta kompañá pa Dòkter Dorothy Pieters Janga, kende ta Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa. Pero tambe nos tin Dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo i alabes hefe di e Departamento di Epidemiologia. I e tópiko prinsipal pa awe ta e último desaroyonan di Covid 19 na Kòrsou pero tambe internashonal. I ku esaki mi ta pasa palabra pa nos Premier. Premier. Danki señor Figueroa. Bon dia miembronan di prensa. Nan keri, pa ta mas eksakto, 126 hende a fayesé dor di e virus aki. Hunto ku e aspekto ekonómiko tambe hay un sla formal, nos ekonomia a kolapsá. Hunto ku el a kolapsá, hopi hende pèrdè trabou, hendenan ku ta tin trabou a pasa over pa bai over na sakunan di kuminda i yudansa di fondo di sosten. E variante, dado kaso nos a bai djelewe ku ora ku nos a kere ku nos ta sali for di e problema aki a presentá sigur. Mundialmente e virus nobo ku ta e Delta, asina nos ta yam'é, e e ta menasá na diferente pais. Hulanda mes ta un di e paisnan ku ta eksperensiá esaki i for nos tur sa ku for di momento ku e ta na Hulanda ta kuestion di sekònde pa e ta na Kòrsou. E ta hopi importante pa for di awor aki nos perkurá pa tuma e pasonan nesesario pa limitá e efekto negativo di e Delta na Kòrsou. No ta trata di medidanan, pero mas bien ta bai fortalesé nos siguridat ku nos tin kaba. Pueblo di Kòrsou riba su mes Nos tin un aspekto ku nos tin tene masha masha kuenta kuné ta nos disiplina. Nos ta, pa loke ta trata talento, nos tin sufisiente, pa loke ta trata disiplina, esaki ta e punto ku nos ta bai enfatisá hopi riba dje pa nos por tene e kantidat di e kontagionan abou. Pa kuminsá, entrante djaluna awor, diesnuebe di yüli, Hulanda ta keda klasifiká komo pais di riesgo hopi altu. Esei ke men ku tur pasahero ku ta bini for di Hulanda mester pasa un tèst di PCR máksimo 72 ora promé ku su buelo. Esaki ta konta tambe pa e personanan ku tin mas ku dos siman ful bakuná kaba. Pues, inkluso residentenan di Kòrsou ful bakuná ku ta bini for di Hulanda. Tres dia despues di yega Kòrsou, tur e pasaheronan ku ta bini for di Hulanda mester pasa un tèst antígeno tambe. Tur e otro reglanan manera yenamentu di karchi di PLC ta keda vigente. Si bo ta sali Hulanda òf otro pais di riesgo haltu i bai un otro pais di riesgo abou i bo tin ménos ku dieskuater dia na e otro pais ei i ke sali bin Kòrsou via di e pais ei, tòg e reglanan di pasa tèst di PCR i antígeno ta konta pa bo tambe. Por ehèmpel, si bo ta sali Hulanda djamas otro siman bai Bèlgika i keda ménos ku dieskuater dia na Bèlgika, anto bo ke bin Kòrsou via Bèlgika, bo mester kumpli ku e mesun reglanan ku a pone pa Hulanda, paso no tin ménos ku dieskuater dia na Bèlgika. Otro medida ta bira, entrante djaluna awor, diesnuebe di yüli, si resultá ku un persona ku bishitá Kòrsou ta positivo pa covid 19, sea na yegada òf durante su estadia, e persona ta obligá di bai mínimo dies dia den isolashon. Esaki ta tuma lugá na e sitio kaminda e persona ta hospedá. Mi tin ku bisa ku ayer anochi e tim di krisis, manera sigur e gobièrnu aki a bin ta boga pa nos tin tur hende, tur stakeholders, nos haña nan komentarionan, a sinta ku e gruponan aki, manera Chata, Asosiashon di Restorantnan, CTB, tui, VBC, i nan tur, mi tin ku bisa mi ta gradesido na nan, a demostrá nan komprenshon pa e akshon aki tumá. Gobièrnu tambe ta tuma e desishon pa fortalesé e kòntròlnan ku ta tuma lugá na e posibel eventonan di riesgo haltu. E kòntròlnan na entrada di e eventonan no ta kana optimal i mester atendé esaki otro. Gobièrnu mester bai lansa un tim di kòntròl pa chèk por ehèmpel organisadó ku ta kumpli kabalmente ku su kòntròl na porta, na frontera di e sitio i den e aktividat mes. E organisadó ta keda responsabel pa e kòntròlnan na porta pa e sitio tin frontera i pa paden ta kumpli ku e reglanan vigente. Si no ta kumpli ku e reglanan aki, lo tuma akshonnan nesesario. Danki, señor Minister. Ta trata aki di evento i aktividatnan di mas ku 250 bishitante, mas ku 250 bishitante ku bailamentu, ménos ku 250 bishitante ku bailamentu, tur beach club ku ta duna servisio na laman i tin un permit di horeca. Entrante awe i djaluna próksimo e tim di krísis ta sinta ku tur e gruponan di interes pa splika mas den detaye di esaki paso ta bolbe pasa dor di reglanan vigente pa tur hende kumpli ku esaki. Pa e promé parti mi a yega na Informacionnan na pueblo, mi ta pasa palabra bek pa señor Figaroa. Danki, señor Ministro. Y riba e mesun tema nos ta pasa palabra awor pa Minister di Salubridad Publico, señora Dorothy, por favor. Un bon dia na nos pueblo di Kòrsou, un bon dia na tur miembronan di prensa. Gobièrnu ta bai sigui ku e mesun maneho ku e tim di krísis a bin ta hiba. Esaki ta nifiká ku tur e reglanan vigente di Covid 19 na Kòrsou mester keda apliká. Esta, mester keda usa tapaboka na supermerkado, mini market, toko, pakus, panaderia, botika, hospital i klínikanan, tienda di buki, hardware stores, transporte públiko, barbero i kapsalon, Agencia funeraria y casinonan. Uso di tapaboca ta recomendabel den tur otro establecimiento of organisacion. Evita aglomeracion, mantene dos meter di distancia for di otro mas tanto posibel, tosa den elleboog, registra pa bacuna. Pa loke ta trata bakunashon, mi por komprondé ku a surgi duda si mi persona ta sigui ku e mesun maneho aki a base di algun entrevista ku mi a hiba. Komo Minister di Salubridat Públiko, mi tin ku hiba un maneho ku ta sirbi interes di tur hende, tantu esnan ku ta skohe pa bakuná komo esun ku no a bakuná ainda òf no ke bakuná nunka. Bakunashon ta keda un di e punto di maneho di salubridat públiko. Esaki ke men ku gobièrnu ta keda motivá siudadanonan pa bakuná. Dòkter Izzy lo bai un djis mas profundo riba esaki. Pero ta sumamente importante pa respetá esun ku no a skohe pa bakuná ainda òf ku a skohe pa nunka bakuná paso e maneho ta keda meskos anke tambe esta apesar di ta promové pa mas tantu posibel bakuná no ta obligá ningun hende pa bakuná. Pues. No ta relevante tampoko pa buska pa sa di otro si nan ta bakuná òf nò. Pasó, tur hende mester keda respetá i trata riba e mesun nivel. I ami a skohe konsientemente pa kuminsá ku mi mes. Pues, kontrario na promoshonnan anterior di prek públikamente, mi ta para pa respetá privasidat di tur individuo. Inkluso di mi mes i ehèmpel ei ami ke ta. Ke men pa konkluí, Gobièrnu tin e tarea pa sigui informá loke ta na interes general di komunidat, pero mi ta mi petishon na e tim a bai tambe pa nos yuda promové mas tantu pa respetá desishon di privasidat, despensa, di tur hende. Men mi ta ripití un bia mas, Gobièrnu tin e tarea pa sigui informé loke ta na interes general di komunidat. Pero mi petishon na e tim a bai pa tambe nos yuda promové mas tantu pa respetá desishon di privasidat di tur hende. Un bia mas, bakuna no ta obligá, pero nos ta bai sigui respetá privasidat di tur otro. Danki Minister di Salubridad Publico y manteniendo e mesun tema nos ta pasa palabra pa Dòkter Gerstenbluth. Dòkter. Sí, danki meneer Figueroa. Hopi tempo. Shon tur bon dia. Bon dia na tur televidentenan, tur hende ta sigui nos riba tur e medianan di komunikashon di gobierno, tur hende presente. Laat mi kuminsá eigenlijk pa aklará algun kos òf sigui bai mas den detaye di kon ku Minister President ku Minister di di Salubridat a menshoná kaba. Básikamente nos tin dos problema nos ta papia di dje. Nos ta papia di Hulanda, nos ta papia di kontagionan lokal. Dikon Hulanda? Nos sa ku Hulanda ta importante pa nos den términonan di kantidat di hende ku ta biaha diariamente di Hulanda pa Kòrsou. We know. Ora mi ta papia over di hende ku ta biaha nos tur, ora nos ta papia di nan, nos no ta papia over di turista so, nos ta papia over di nos propio hendenan tambe. Nos tin studiante na Hulanda ku ta bin bèk ku vakansi, nos mes ta biaha bai bin, ke men di laga nos ta bon bon kla ku otro, nos ta papia di tur hende ku ta biaha di Hulanda bin bèk Kòrsou. Dikon esei ta un problema awor aki? Pasobra nos tur a ripará ku e kontagionan na Hulanda ta subiendo. Meskos ku a pasa ku e alfa variante, e tempu ei nos a bisa esun britániko, nos sa ku e variante ku ta dominá awor aki ta e dominá e variante delta. Delta ta un problema paso e ta plama hopi lié. Anto esei ta pasando na Hulanda. Bosnan por a tuma nota Kontagionan ta subiendo, akoi ta bira un problema. Kiko ta pasando rònt mundu, tambe na Europa? Hopi paisnan ta suavizando nan medidanan. Hopi hende ta fadá ku tur e medidanan, meskos ku nos na Kòrsou. Hopi hende ke biaha pa kaba, sali pafó, etsetera. Ken bo ta haña kombinashon di biahamentu, fakansi, delta ta subi, suavizashon t'ei, ménos hende ta tene nan mes na regla, explosion. Anto esei ta pasando. P'esei bo ta mira hopi paisnan e kantidatnan di kontagionan ta subiendo. Anto si nos ke mantené naturalmente pa nos tambe hiba un bida ta importante pa turismo i pa nos hendenan bin bèk, Nos tin ku wak si ya kaba bo ta keda habrí kon bo ta hasi pa protehá bo pueblo pa e kontagionan no subi dimas. Anto p'esei mes manera Minister President a anunsiá, Hulanda nos ta but'é riba riesgo haltu, super haltu, esei ke men di pa buta máksimo protekshon pa evitá mas tantu posibel ku bo ta introdusí e Delta na Kòrsou. E Delta t'ei kaba? Ka sigur ku si. Laga nos asumí ku si. Manera bosan sa, nos ta hasiendo e kiem surveillance ke men di kada siman nos ta mandando muestranan di esunnan ku a sali positivo pa Hulanda pa detektá e diferente variantenan, pero e sistema ei ta kana tras tres pa kuater siman. Ke men den último rapòrt ku nos a haña ainda no a detektá e variante di Delta, pero esei tabata muestranan ku nos a manda fo'i kuater siman pasá. Entretantu por a mira ku e kontagionan ta subi, mi ta kere ta safe pa asumí ku e t'ei aunke nos no a detektá ofishalmente ainda. Pero no lo mester sorprendé niun hende si e t'ei kaba sí òf nò. Ke men di, Nos tin ku hasi algu pa protehá pueblo, pa sòru pa ménos posibel kontagionan drenta Kòrsou. Un di e medidanan ta pa buta Hulanda riba riesgo haltu, ku tur e konsekuensianan ku esei tin kuné. Ke men di, manera bisa kaba, PCR tèst ta obligatorio promé ku bo sali, derde dag antigen tèst ta obligatorio ora bo drenta bèk. Esei ta konta pa tur hende, bakuná òf no bakuná doesn't make a difference. Bon, kiko mas nos tin ku hasi? M'a papia over di di tres dia di antigen. Hende por puntra, esei ta efektivo? Hendenan ta bin di bèrdat? Sí. Manera e siguiente slide por mustra, te ku awor aki, pa tur fo'i kuminsamentu, ora nos a introdusí e derde dag antigen, for di dia 23 o 24 di aprel, 93% di hende ku ta drenta ku un eksigensia ku nan tin ku hasi e tèst e di tres dia, ta bai hasi e tèst. Ke men hendenan ta kumpli. Esei no ta e problema. Anto esei ta un kos bon pasobra dikon e ta yuda nos? Dor ku nos sa ku un un tèst negativo no ta ekskluí infekshon, asta si bo ta tèst negativo promé ku bo drenta Kòrsou, nos ta ripití e tèst. Si ta positivo, nos por detektá bo lié, mas lié i nos por tuma medida. E medidanan ei ta isolashon. Pa prevení ku bo ta sigui plama e vírus mas tantu pafó. Esei ya kaba ta un di e aklarashonnan pa bosnan dikon nos ta wak awor ki direpiente kantidatnan ta subi. Kòrda ku nos ta detektando kosnan ku otro pais no ta hasi. Segun ami nos ta e úniko pais ku tin e derde dag antigentest. Ke mendi nos ta tèst seka hende ku no tin síntoma ku normaliter lo no bai tèst. Ke nos ta haña nan mas lié, anto esei ta yuda nos pa juist isolá nan mas lié. Ok, esei ta ta toka Hulanda, anto kiko nos tin ku hasi komo medida pa protehá nos pais tòg? Pero laga nos papia over di nos kontagionan lokal. Manera bo esnan por a ripará, anto e promé slide ta mustra esei tambe, manera bo por mira, anto esei bo esnan sa kaba, e último dianan e kontagionan ta subi. Anto nan ta kuminsá subi signifikantemente. Manera nos a splika den pasado tambe, E ta kuminsá poko poko, pero una bes ku e vírus ta kue kurpa, e ta dòbel, e ta bai mas lihe, kantidatnan ta subi. Por sierto, nos no tin e e ta tuma mas tempu awor aki pasobra nos ta tèst hopi, nos ta tèst hende ku ta bai i nos ta tèst hende ku ta drenta den e pais sin ku nan tin síntoma. P'esei e kantidat di tèstnan ta hopi, p'esei e ta tuma nos un tiki mas tantu tempu pa nos krea e sifranan diario. Pero mi por divulgá kaba ku pa awe e sifranan a subi mas tantu ainda, manera bo por a ferwachtu, anto el a bai e kantidat di 84 pa esunnan ku a tèst ayera. Ke men e trend ku nos ta mira, bo tin ku ferwachtu ku por lo pronto esei lo sigui. Laga nos wak kiko esei ke men di, pasobra ta ken nan ta, ken e hendenan aki ta ku nos ta tèst. Ku parshalmente ta hende ku ta bin afó, pero una bes ku e vírus a wòrdu introdusí, e ta plama lokalmente. E ta plama bou di nos mes. Anto nos sa kaba ku por lo ménos nos ta mirando tres klùster. Ke men di kontagionan ku a tuma lugá den seronan será, chikitu, di selebrashon, hopi hende riba otro, nos ta hañando basta kaso ku ta bin di sierto tipo di aktividatnan ei, i tambe famianan henter ku a bin, anto nan tur ta positivo. Esei tambe nos ta yama cluster. Ke men bo tin diferente kosnan ku ta pasando ku ta aklará kiko ta pasa. Ora bo mira e plachi aki, esaki ta e edatnan. Manera bosan sa, anteriormente nos ta papia mas bien over di edatnan mediano, over di hende di 40 pa 60 aña òf hendenan mas tantu, anto eseinan ta kore mas riesgo pa drenta hospital. Pero bo wak akinanan, bo ta wak un shift pa banda links, ku nos ta papia mayoria parti bia di hendenan di edat di entre 13 ku 25 aña. Anto esun hel ta e grupo entre 25 ku 40 aña. Mi por haña e siguiente plachi? Esaki ta e, e, e stafdiagram ku ta mustra meskos. Dos tersera parti di tur e kontagionan den e último dos simannan ta hende bou di 24 aña di edat. Ke men hende hóben. Esei ta e shift ku nos ta wak awor aki. Esei ta igualmente ku lokual ta mira na Hulanda. Mayoria parti di hende ku ta kontagiá ta hende hóben. Por sierto tambe pasobra nan ta hóben ta kuminsá mas lat ku esei ta hendenan ku no a bakuná. Esei ta meun kos ku nos ta mira na Kòrsou. Ta hende hóben mas tantu hende no bakuná. Si bo ta inkluí e grupo di 25 ku 40, 85% di e hendenan ku a sali positivo awor aki den último dos siman ta bou di 40 aña di edat. Ke men nos ta papiando over di grupo mas hóben. Um, mi por haña un, e siguiente, por favor? Sí. Esaki ta un otro pregunta, pasobra hende a puntra, bon, e hendenan ku a kontagiá, nan ta bakuná òf nò? Nò. En todo kaso, no kompletamente bakuná. Akinan bo por mira e diferensia entre bakuná, ke men protehá, ora mi papia over di bakuná mi ke men di kompletamente bakuná. Esta ku bo haña dos bakuna por lo ménos dos siman pasá. E ora bo ta kompletamente bakuná. E ora bo ta kompletamente protehá. I kompletamente protehá no ke men di shen por shento. Asta ku bo ta bakuná kompleto, despues di dos siman a haña tur dos, ainda tin un chèns pa bo kontagiá, aunke ke chèns ta hopi ménos. Pero e no ta sero. Ke men di, si nos bai wak esunnan ku a infektá e último dos simannan, bo ta mira primariamente esei ta e barnan oraña, esei ta hendenan ku no ta protehá. Ke men hendenan ku no a bakuná kompletamente. Mas ku 85, 85%, di e hendenan ku a infektá e último dos simannan no ta protehá. Bon. Um, all right. Ke men di e asuntu aki di bakunashon, anto lokual mi a kabi bisa awor aki, esei ta importante. Pasobra bakunashon wel degelijk ainda ta un mensahe importante den kiko nos tin ku hasi pa nos protehá nos pueblo. Anto pa hendenan ku ainda ta duda, nan no ta bisa no, nan ta duda, nan ke wak ainda si ta nesesario si òf no, ku e variante Delta ku ta plama mas lié, ku nos sa ku un bakuna so di Pfizer òf di Moderna no ta sufisiente, no ta duna protekshon protekshon kompleto, asta e protekshon eigentlik no ta bon. Ta 30% solamente si bo tin dos bakuna e protekshon a yega un nivel ku ta hopi bon, entre 80 ku 88%. Ke men si bo ta duda shonnan, awor ta e tempu di tuma desishon i bai buska bo bakuna. Paso e ta importante pa bo mes i ta importante pa henter e pueblo. Esei ta unu. Di dos, pa motibu di lokual mi a kabi bisa over di ku dos bakuna ta duna bo e protekshon ful, hendenan ku a buska un bakuna so Anto ta bisa, Ai, mi no tin ku buska e di dos, pasobra nada no ta pasando. Awor ta e tempu pa buska bo di dos. E ta importante, pasobra si no, bo no ta fuli protehá. Di tres, manera nos a papia, ta vooral hóbennan ta wòrdu infektá awor aki. Ke men di a gobièrnu a habri e posibilidat pa bakuná hóbennan entre 12 pa 17 aña tambe. Hóbennan, bai bakuná. Foral hóbennan ku tin ku bai Hulanda pa studia, bai bakuná. Pasobra e ta protehá bo. E ta protehá abo, anto e lo protehá bo mayornan òf bo hendenan mas grandi ainda den bo famia tambe. Pasobra esei ta un otro asuntu. Lo bo por puntra kikon ta pará ku Delta, ku e variante, ku hospitalisashon. Anto nos sa ku awor aki bo ta mira den kuminsamentu bo ta mira un subida leve di hospitalisashon, pero manera nan a mira na Inglatera dos luna despues si e kantidat ku hende ku ta wòrdu atmití den hospital ta mas haltu. E lo no subi e kantidatnan ku nos a yega mira den pasado, pasobra a bakuná hopi hende, pero e lo subi sí, anto buta preshon riba nos kuido. Ke men di tambe p'esei ta importante pa hasi lokual nos ta bezig kuné. Por último, mi sa si tin un slide over di esei, laga nos no lubidá tur e reglanan básiko ku nos tin. Ora tin síntoma di covid, no sali, keda kas. Yama bo dòkter di kas, laga bo mes wòrdu di tèst. No bai tèst riba bo mes, pasobra esei solamente ta yega na un atraso di hasi konan ku nos tin ku hasi. Bo bai hasi un zelftest, bo bai riba bo mes, e no ta drenta e sistema di GGD, nos no por haña bo. E ta tuma mas tempu ku ta normal pa haña bo, pa bisa bo kiko ku bo tin ku hasi, na unda bo tin ku bai tèst, etsetera. Ke men di, si bo tin síntoma, preferiblemente yama bo dòkter di kas òf via nos pa laga nos planeá bo aden pa kon nan bai mas lié, mas smooth. Pa nos por duna bo informashon na drechi, pa bo sa kiko bo tin ku hasi, pa bo isolá bo mes, etsetera. Kòrda laba man frekuente. Kòrda laba man sigur promé ku bo trese bo mannan na bo kara. Tapa bo tos, tapa bo nister, den kokochi òf den bo skouder, manera wòrdu bisá. Tene e distansia, evitá gruponan grandi, evitá aglomerashonnan. Bo no mester ta eiden, bo por keda afó, it's alright. Ami no ta mind. Si bo por, si bo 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 kupo di trabou ta duna bo e oportunidat, purba traha na kas mas tantu ku ta posibel. Kòrda ventilashon natural ta algu ku ta yuda nos. Habri bentana, laga bientu supla. Den pa e lugánan ku ta tin tin aircondition, bo tin ku sòru pa bo airconditioning sentral no ta resirkulá e mes un airu pero ku e ta refresh e. Esei ta algun punto di atenshon ku nos por pone riba dje. Si no por tene e distansia di dos meter, si tin hopi hende riba otro den un lugá kontené etc. Bo por usa tapaboka. Kòrda riba por ehèmpel nan bus chikitu òf lugánan será. Eseinan ta keda kosnan importante. Anto, por último, kòrda tene bo mes na reglanan. Foral ora nos ta papia over di institutonan di kuido, anto ora di bai biaha. Mi kier a tene na esei, anto gustosamente si tin pregunta ta bai in verder riba eseinan. Danki. Danki Dòkter Gerstenbluth. Promé ku nos kuminsá ku e preguntanan, tene kuenta ku nos tin ocho miembro di prensa den sala, por lo tanto laga nos mantené na un base di dos pregunta. Graag Si bo sa por formul'é kòrtiku i konsiso, menshoná ta na ken e pregunta ta wòrdu hasí, por fabor. Promé pregunta, Melissa Hayer. Señora, mi ta bai pa Minister di Salubridat. Pa e grupo, señora ta papia awor aki ku ta privasidat ta konta. Tin un grupo grandi ku a bakuná, ku ta sigui e who i den e kaso dje pandemia Es mi ta protehá si esun ban di mi tambe ta protehá. Kiko ta e mensahe pa e grupo ei ku sí ta bakuná den e konteksto di respetá privasidat i esnan ku no ta bakuná? Konseho di prevenshon bo ta puntra mi? Sa ki ki gobièrnu ta bisa pasobra den si no ta enfatisá riba ta ta enfatisá riba privasidat ora nos no ta yega fásil e grupo grandi pa tin un prote. Shon kompleto, anto e. Mi ta ripiti un rato, mi ta kere bo a misunderstand algo. Privacidad ta algo apart, anto e programa di vacunacion ta cana. Dus loke cu e privacidad ta yuda ta pa bo respeta otro. Bo ta respeta privacidad di un hende, sea cu e ta cana de banda aki of e ta cana de banda ya, bo ta keda respet'é. Anto t'esei ta mi ta ta loke ku ami ta bai p'e awor. Gobierno ta sigui enfatisá si manera WHO ta bisa ku bakuna ta un manera pa nos atendé ku e pandemia Esei ta e programa di Kòrsou, t'esei nos ta kana riba dje. Mi siguiente pregunta pa señora, anto mi tin mas pa minister, prome minister, señor Ravelli ta bira na kabes ki tin di bèrdat ku señor Ravelli lo bira team di bai guia e team di ku ta atendé ku maneho di asuntu di covid den e pais aki? Esei ta algu ku ami no ta na altura di dje. Abo ta na altura di dje, pero ami no sa nada di dje. Mi pregunta, Señor Prome Minister, bo a bisa den Parlamento delaster ei, mardugá e dos di juli, ku lo bo no bai pa lockdown. Den kaso ku nos haña nos ku bira fafelu ke kuminsá pèrta na hospital, kiko sior e ta e medida ku e gobièrnu aki lo tuma? Bon, lokual mi tin ku bisa ta ku en bèrdat nos a bisa esaki dikon ora ku nos analisá e situashon finansiero ekonómiko di nos pais, nos nos pais eigentlik awor aki tin un problema bastante serio. Esaki ta debí sigur na Covid diesnuebe, pero nos ta di e pensamentu, si bo a analisá awe mes e medidanan ku nos a tuma, nos no a stòp aktividatnan farandolero. Tabata mirando e kantidat di kontagio ku awe mes, esaki mi no sa ku señor Ese menshoné, a menshoné e kantidat kaba be, ku ta 84 persona kontagiá. Dado momento mester tuma medidanan mas severo mesora. Si bo a tuma nota esaki no ta sosediendo, al kontrario nos ta disidí ku nos ta bai reenforsá sigur e kontròlnan pa loke ta trata e aktividatnan aki. Kiko mi a bisa bo rati, nos tin problema hopi grandi ku disiplina. Na momento ku no tin niun kaso semper nos ta bisa ai no tin nada anto nos ta disidí ku nos ta laga e situashon bai. Anto e un di e clusternan probablemente ta bini for di e sirkuito di farándula. Anto si nos por a tuma desishon pa sera mesora por nos ta bisa nos ta bai yuda reenforsá ku pone hendenan na e pòstnan pa e kòntròl por si resultá. Dado momento ku no ta kumpli tòg ku e reglanan vigente na e aktividatnan aki, bo tin bai na medida mas severo. Serando e pais mesora na e momento aki, finansieramente mi ta keda nos ta bay keda dependiente sigur di Hulanda ku su finansiamentu pa liquiditeitssteun, fondo di likides, i e otro puntonan te na binti binti sinku, binti binti seis. So mi ta kere esei tampoko ta deseabel pa e pais na e momento aki. Danki Premier Pisas. E siguiente pregunta, señor Erwin Rafaela. Sí, mi di pregunta na señor Gerstenbluth. Señor Gerstenbluth, bon dia. Mi ta kòrda ku na un sierto momento bo a trese padilanti ku e bakuna su durashon ta seis luna. Anto esei hopi hende a tum'é komo tal. Awor ki ta surgi e pregunta mirando e tendensianan ku tin awor aki, Kiko ta e pasa despues di seis luna? Despues di seis luna, anto si bo mira ku Delta, manera bo a splika ei, oumentá, bira mas serio, etcetera, anto siendo ku e bakuna ei su durashon a pasa, seis luna a pasa, ki plan bo tin, ki sugerensia bo a duna gobièrnu? Bon, danki pa e pregunta, meneer Rafaela. Mi ta kere tin un mal entendimiento. E bakuna no ta dura seis luna. Esei nunka no a bisa tampoko. Por ta ora e a hasi e pregunta ta tin seis luna ku nos tabata usando e bakuna, anto a bisa pa tur ku lo nos sa te ku seis luna e ta funshonando funshonando bon. Nos a bisa bo tin ku dun'é tempu, por ta aki ocho luna bo ta bisa hey e ta funshoná ainda òf por ta aki dos aña bo ta bisa e ta funshoná ainda. Ke men nunka a bisa ku e bakuna ta traha seis luna so. Nos ta nos por bisa algu over di temporada ku nos sa. Awor aki nos ta mas leu, anto nos ta bisa e bakuna ta funshonando bon bon ketu bai. Asta ta asina ku informashonnan di ku ta sali for di investigashon sientífiko, nos ta pensa ku ta bien posibel ku e bakuna lo sigui funshoná despues di un aña mes. Pero tin un par di otro kos. Por puntra dikon e ora a pidi pa buta un di tres bakuna òf diferente paisnan. Bon, tin dos motibu importante. Unu ta pa tòg kuminsá ku e trámitenan pa por si akaso si ta blijk ku bo tin mester di usa un di tres booster pa bo tin esei prepará kaba, esei ta unu. Pero te ku awor aki e resultadonan sientífiko ta mustra ku e ta bai surpasá un aña di efektividat. Di dos, nos no ta papia hopi over di dje na Kòrsou, pero tin algu ku ta yama long term covid, ke men hende ku ta keda ku kehonan ku a largo plaso. Anto esei no ta enan solamente ku a haña covid na un manera severo, ku a drenta hospital, mester drenta intensive care. Hopi bia ta hendenan ku no ta tin e malesa severo, sinembargo, nan si ta keda pa hopi largu tempu ku síntomanan. Por ehèmpel, ku no por hala rosea bon ainda, no por subi trapi, no por bai traha, falta di konsentrashon, nan ta lubidá, nan ta hopi kansá, tipo di kehonan ei anto nan por keda hopi largu tempu. Anto tin un proyekto andando na na Gran Britania, na Inglatera, pa wak si e bakuna no por wòrdu usá pa booster bo sistema inmunológiko pa usa e ora komo style di tratamentu pa long term covid, pa yuda kombatí esei. Ke men eseinan ta e motibunan ku tòg ta pidi pa un di tres bakuna, pero no ta asina ku e bakuna ta traha seis luna so. No hopi bon, mi eigenlijk mi ta kere bai riba e di tres bakuna ei, pero mi ta konvensí ku e kontesta ei tambe. Señor Minister President, señor Pisas, bon dia. Riba WhatsApp nos a mira señor Pisas hunga futbòl ku Staatssecretaris di Estado. Nos a mira e ta drenta sali tambe na e marshe di banda abou. Mi ta imaginá mi ku ta un forma pa drecha e relashonnan ku Hulanda. Mi ta imaginá mi pasobra mi a tende ku Eerste Kamer i Tweede Kamer tur dos a bis'é. Señor Pisas, e pregunta, bo ta sinti e efekto di e di e Di aktuashon i kaba, bo ta ripará ku Staatssecretaris Knops a bira mas simpátiko ku ku Kòrsou etcetera? Bon, esei ta korekto eigenlijk. Nos ta bin prepará pa Covid, pero ya, nos ta bai den dje tòg. Bo mes a menshoná awor ku Ku si nos ta nos ku mas problema finansiero ku Hulanda esei. Bo mi a menshoná awor ei. Bo, ok. Si, e ta esei ta korekto. Algun minuut prome ku mi drenta kidenan for di nuebe or, Nos ta tin un deliberashon pa loke ta trata e aspekto di riba na mi bestuurlijk overleg pa loke ta trata e aspekto di koho. So awor si nos ta den materia koho. Algun minuut prome m'a drenta ke men sigur parti Kòrsou ta tin ku a duna su input, Sint Maarten i tambe Aruba. Den e kaso aki mi ta tuma nota ku tòg tin Un amistad entre nos pasobra mi a proponé algo sigur ku prome instante nan no no por a yega na un akuerdo riba dje, anto sigur el a tene kuenta ku esaki, el a tuma mi punto den konsiderashon, anto djaluna nos a sigui elaborá riba dje. Ke men mi ta sinti sigur ku kontrali na lokual hopi a pensa ku MFK òf e gobièrnu aki dado momento lo ta tin problemanan ku loke ta trata e relashon ku Hulanda ta resultando kompletamente otro, mi ta hasta bai mas leu ku bo. Ku Minister di Buitenlandse Zaken tambe señora Van Kaag tambe mi ta tin un interkambio hopi ameno kuné. Anto ya kaba e parlamentarionan ku ta pidiendo Kòrsou den direkshon di IPKO. Augustus ku sa bin aki ya kaba pidi pa tin un kombersashon ku mi. Ke mende riba e nivel ei mi ta kere nos ta bai hopi leu. Anto asina ei nos lo por interkambiá di informashon lokual sigur ta trata e aspekto di Covid pa nos keda na e tema i Entretanto tambe a bira konosí ku e fondonan ta direkshon Kòrsou pa loke ta trata e promé tranche di e di seis parti ku bo ta tuma nota ku e amistat ei ku nos yama esnei ta duna nos resultado. Danki Premier. E siguiente pre. E ultimo pregunta ta si ta bin diferencia den maneho. Awor e señor a bisa e caba, pero e gobierno aki ta bay sigui mesun maneho cu e gobierno prome of of con e coitao? Wak, lokal ta trata maneho ku ta trata covid, mi ta kere henter e team tin un eksperensia basto, vasto, riba esaki, anto dado momento bo no por bay trese kambio den lokual ta trata e team. Si ba vòlg e pregunta di e señor periodista promé, el a punta sigur pa loke ta trata e kon ta bay hasi loke ta trata lockdown di e pais. Anto kiko tabata un petishon sigur na e tim ku ta hasiendo hopi bon trabou? Kiko nos por hasi pa tòg tene sifrasnan abou? Ounke sifranan a kuminsá bai firmá pasobra e esprit a lanta. Si nos tabata ke, kiko por bai hasi? Kiko por trese dilanti? Kiko nos por trese dilanti komo gobièrnu pa evitá ku ta sera e pais? Anto bo mes a tuma nota awe un di e e partinan ta, no opstante ku farándula a ta mustra komo si fuera ku e lo bai trese Oumentá e sifrasan, nos a bin ku medidanan pa ku esaki pa ku nos ta besòru pa pone hendenan huntu ku e tim di farándula, e organisadónan eventual, pa evitá ku hende ku tin e vírus ei ta drenta e establisimentu ei. Anto esei ta un di e partinan pa ku e maneho bo nos ta hasié huntu, anto huntu kuné tambe e aspektonan di aserká tur e stakeholdersnan mas temprano ku ta posibel. Partisipando nan kiko ta nos debe tuma nan medida pa evita ku mañan Dios ke tin kritika riba e maneho. Danki Premier. Siguiente pregunta Khalil Guribaldi. Bon dia Minister y tambe Minister di GMN y tambe Dokter. Mi ta kere mi ta haci mi pregunta, mi ta supone cu Minister President lo por contesta mi of Señora Dorothea, Dorothy dispensa. Actualmente a menciona airport. Airport ta un cos cu ta habri actualmente, y nan ta bin djafó, nan ta haci nan ta haci PCR test cu antigen test, pero mi no tende niun ora so nan mester keda den cuarentena te ora nan haña e test, e resultado. Ta asina esey ta hinca den otro of tin otro otro contesta riba esaki? Minister Dorothy? Sí, mi por contesta esey. No ta asina cu actualmente loke cu ta bay haci dor cu Hulanda a bira high risk, e tur hende cu ta bini for di Hulanda tin cu haci un PCR test, ongeacht si bo ta bacuna si of no. Anto e PCR test cu bo ta haci ey, esey ta pone pa ora bo yega nos por conta cu bo ta negativo. Kico ta pasa den momento cu si acaso bo a infecta cu un viro? Esei ta tuma tres dia pa e viro por wòrdu detektá. Dus ta pa e motibu ei despues di tres dia ta hasi e tèst di e antigen tèst ku e persona e ora ei. No, mi pregunta tabata pasá eigenlijk, mi ta bolbe hasiel. Enan ku ta bin, nan a hasi tèst di afó. Nan ta haña e resultado of nan ta hasi tèst na Kòrsou tambe si mi no ta erá. Pero ora nan hasi tèst nan ta kana rònt na Kòrsou kada infektá tur hende. Despues di tres dia nos ta nan ta haña di sa ku nan tin e nan tin e e e e covid òf no. Anto nos despues ta kai den na malu pasobra nan nan a infektá nos yon di tera. Load, pero mi ta laga señor Isi Gesterbroed sigui kuné. Dòkter. Si, danki djis pa añadí na lokual Minister di Salubridat a bisa kaba. Wak, si e último dia ku bo por a e motibu ku dikon bo ta hasi e derde dag antigen test ta pa por evitá ku bo a bin di un infekshon di afó, ke men ku posiblemente bo ta introdusí e delta den e kaso aki. Bon, dikon bo ta hasi e antigen test riba dia tres? Pasobra e último dia ku bo por a kontagiá ta e dia ku bo a sali for di e pais. E dia nos sa ku un negativo PCR no ta ekskluí infekshon. Un tèst di antigen negativo tampoko no ta ekskluí infekshon. Pero nos sa di teoria di literatura ku despues di tres dia, si ya kaba bo a wòrdu infektá, e ta sali afó di di tres dia. Dikon no a mata trempan? Pasobra bo no tin sufisiente kantidat di vírùs den bo kurpa pa e por sali. Keme e ta sali pas di tres dia. P'esei nos ta hasi e tèst di tres dia paso si e nannan bo ta positivo nos sa sigur ku bo a trese trese for di isla for di pafó di isla right. Si bo no a sali positivo e chèns ta minimal ku bo a introdusí e e variante nobo. Awo, pa kontestá bo pregunta, e echo ku bo no tin sufisiente vírùs pa bo por detekt'é ke men di bo no tin hopi chèns pa infektá otro hende tampoko. Pasobra e kantidat di vírùs den bo kurpa ta muchu abou pa detekt'é, laat staan pa bo infektá otronan. Ke men esei ta buta ku e riesgo ta hopi limitá ku bo ta plama e vírùs den e tres dianan ei. P'esei nos por tuma e riesgo ei. Khalil. Awel dikon dikon eigenlijk het het mi ta wesi mi mi dos pregunta den un si ta posibel. Dikon nan no ta bai kuarentena ta uno anto manera mi ta komprende di sierto turistanan dòkter ku nan ta bin Kòrsou nan no ta informá bon pasobra tur kos ta na papiamentu riba wèpsait di gobièrnu di Kòrsou. Kon kon dikon eigenlijk e parti ei? Wak mi no sa ku ken presis bo ta bo ta referí na dje. Segun mi gobièrnu di Kòrsou juist a buta e eksigensianan na tur idioma, na hulandes, na ingles, na papiamentu etsetera. Ke men e parti ei mi ta kere no ta kuadra kompletamente pasobra hendenan sa kiko nan tin ku hasi despues i nos ta kòntèkt nan. Si nan ta positivo GGD, Nos ekipo ku nos tin ta tuma kontakto ku tur hende positivo pa splika nan kiko nan tin ku hasi, plus pa nan haña un video kaminda nan ta wòrdu spliká kon e kos ei ta zet den mekar. Ke men di mi ta kere juist pa mayoria hende ku nos a tene di dje nan ta super kontentu ku e tipo di informashon ku nos nan ta haña di nos. Ke men mi ta un tiki asombrá ku bo ta bisa esei, esei ta unu. Pero e karantena, m'a purba splika awor ei, si bo ta bai tèst riba di tres dia, anto e chèns ta minimal ku bo ta plama, e ora ei bo por tuma e riesgo ei. Wak, si bo implementá, bo por, manera nos a hasi den kuminsamentu, bo por implementá karantena. Pero karantena ke men di, si e hendenan ku ta bin bo pais, anto nan tin un choice, anto nan ta bai saka sèn, Pa nan bin aki nana pa fakansi, anto bo ta bai buta nan promé dieskuater dia den karantena, e ora nan ta bai otro kaminda. Ke men e ta perhudiká bo na un otro manera, anto esei ta juist e balansa ku bo ta purba bin kuné, ku ki riesgo bo por tuma, aunke bo ta bai purba di maksimalmente protehá bo poblashon. Anto esei ta lokual nos ta purba di hasi. Danki Dòkter Gerson. Lupe siguiente pregunta, Neftali Leito. Ke keda riba e punto aki, Minister Presidente mes a indiká ku tin problema ku e parti di disiplina. Awor a skohe pa ora un persona tèst positivo e mes ta keda den isolashon na su sitio kaminda ta hospedá. Dikon a skohe por ehèmpel manera Boneiru su gezaghebber a tuma e desishon? Ta keda mi pregunta ta pa Minister di Salubridat, dikon a skohe pa apuntá un sitio? Ya sigur tin kòntròl i pa sigurá tambe ku e hende aki ku a tèst positivo no ta skohe tòg pa bai kana den komunidat i tèst nos akinan. Oké, sí. Loke ta pasa ta ku ora ku bo bai pa skohe pa un sitio e tin mas, bo tin ku organisá mas tantu kos p'e. Dus mi ta kere nos tin ku bai kon ku bai bin sinta huntu pa yega na e punto kiko ta e kos di mas miyon pa hasi. E turista ku bini tambe no ta kontentu ku bo ser'el un kaminda, el a paga pa bin pa tantu dia anto bo ser'é un kaminda pa ta den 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 karentena. Dus nos ta teniendo kuenta ku tur eseinan aktualmente i ta ora ku yega na un balansa kiko ta e miyon kos pa e desishon pa tuma nos ta tum'el e ora ei. Awor ei tòg, wak ta mas importante, e salubridad di nos komunidat e ora ei. E ta importante nos salubridat di nos pueblo, esei ta mas ku klaro. Anto esei ta e momento ku nos ta bisa ku nos tin ku purba, ku kada un purba kuida nos mes. Ke men di pa evitá pa bo no na pa bo no wòrdu pegá, ke men ku bo no pega ku ningun infekshon di e vírus, ta mas mihó pa abo mes kuida bo mes tambe. Dus tene kuenta kon bo ta anda ku tur hende rondó di bo. Danki señora minister. Mi ta kere ta oportuno pa dokter tambe elabora riba e punto ki nana. Dokter. Si, dos kos. Anto danki p'e tip, pero wak, djis pa duna un tiki peso na kiko e kemendi pa buta hende den karentena. Pasobra karentena ta pa hende ku posiblemente nan a kontagiá pero bo no tin sigur, anto eri bo ta tene nan será. Si bo ke hasié na drechi, kòrda bon lokual nos a bisa semper, E periodo di inkubashon ta minimal dos dia, maksimal dieskuater dia. Ke men si bo ke hasi e manera mester ta, bo ta tene nan dieskuater dia den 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 karentena. Sin ku nan tin síntoma, den pasado nos a hasié, nos a tèst nan na fin pa wak si tòg nan ta nan ta negativo, pasobra pa no laga hende ku tòg a bira positivo den dieskuater dia nan sali pafó. Right? Awor ku e derde dag antigen ku nos ta introdusí. Kòrda bon kuantu hende ta bin Kòrsou anto kuantu hende nos ta tèst riba di tres dia di di tres dia di antigen. E kantidatnan bo sa mira e último dianan aki. Nos ta papiando over di tres, kuater, sinku pasobra nos ta raportá eseinan ta esunnan sigur ku nos sa di dje ku nan a bin di afó. Pero ta mil hende pa dia ta drenta Kòrsou. Ke men esei loke men di ku bo ta tene tur e mil hendenan pa dia ku ta drenta, bo ta tene nan den karentena pa tres dia. Kaminda mayoria no ta bai sali positivo. Ya, esei ta e balansa. Esei ta e motibu dikon bo tin ku wak bon kiko bo ta hasi. Anto esei nos ta siña di tur kos nos a hasi fo'i aña pasá. Nos a siñ'é. Nos a hasi manera Señor a puntra. Nos a buta hende den karantena hotelnan yen ko. Pero tin problema Ku e handhaving di esei tin problema, no mester pensa pasobra bo ta but nan luga anto bo no por tene kontrol riba dje ku esei ke men di ku tur kos ta safe, pasobra esei tampoko no ta bèrdat. Bo ta mira na Hulanda, pasobra eigentlik Boneiru ta siguiendo reglanan di Hulanda, Hulanda no a opta pa dieskuater dia di karantena. Bo por hasi bo pregunta, bo di nan tin karantena pero sinku dia. Bon, ke men despues di sinku dia nan ta tèst nan, si nan a tèst negativo nan ta laga nan bai. Pero esei ta kore e dia e mesun riesgo ku nos ta kore. Solamente bo buta algu erbij bo ta tene hende na será sinku dia. Anto what that does for you exactly, esei no ta muchu duidelijk. Ke men di e ta un opshon, pero e no nesesariamente ta duna bo mas seguridat di lokual nos ta hasiendo. Nefteri Leito. Mi ta referí si dòkter eigenlijk esnan ku sali positivo, esnan ku despues di tres dia ku ningun hasi antigen test, kaminda indiká ku nan ta obligá ora di bai dies dia den isolashon pero na nan sitio ku men ta hospedá. Mi ta referí n'eseinan. Pero ora nan ta nan a sali positivo, anto esei ta nos eksperiensia, p'esei mes nos ta bèl nan, nos ta yama nan tur dia òf vários bia pa tene nan informá, pa wak kis nan ta nan ta tene nan nan mes na regla. Anto e bèrdat ta Mayoria ta tene nan mes na regla. Meskos ku 93% ta bin p'e antigen test, hendenan ta bon konsiente kiko ke men di ku si nan ta positivo, kiko ke men di pa nan environment rondó di nan, anto nan ta tene nan mes na regla. Anto sin obligá nos di bai un stap mas leu. Ke men esei ta algu positivo. Anto nos ta sigui bai ku esei. Te ku nos ta haña indikashon ku e ta bai haywire. Pero esei no ta e kaso. Tin indikashon tambe ku ta tin un super spread event. Kua evento esaki ta? Kuantu hende tabatin akinan? A kontakto ku tur? Nan tur a tèst pa wak kisas? Kon esaki ta? Sí, mi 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 no ke bai menshoná nòmber di sitionan. Give me a break. Mi mi no ta si'e manera mi a bisa semper nos tin ku tene privasidat di hende na kuenta, anto tambe di lokalidat, pa nos no onterecht bin duna Toevallig ta un lugá awor aki pero por a ta dies otro lugánan tambe. Bon, pasobra mesun tipo di konan ta surgi na diferente kos. P'esei mes e medida general pa bo papia over di lugánan kaminda bo sa tin fiesta hopi hende ta bin huntu, nos mester hasi algu einan. Pasobra ta temporada di vakansi, hende hoben etcetera, e mesun grupo ta kone riesgo, p'esei bo mester wak kon bo ta kontrolá esei. Esei tabata e meta. Kimen no ta bai over di un lugá spesifik si òf no. Anto e evenemento, manera mi a splika awor, ta un fiesta, un selebrashon. Den e e e wak ami por papia kiko ku mi ke, pero e ta skeiru rond di Facebook kaba ku ami bis'é si of no, bosan kaba sa kaba. Dus het is een beetje vragen naar de bekende weg, pero anyway, let's play the game. Ke men Si anto e lugá konserní a kooperá ku nos bon bon, nan a registrá tur e hende ku lo a bin e e dia ei, nan a pasa e informashon pa nos. Anto dentro di dos dia e e Departamento di Epidemiologia a logra haña tur hende ku a bai e lugá pa informá nan, pa splika nan kiko nan tin ku hasi, Pa si nan tin keho ku nan tin ku bai tèst, pa ora tin keho pa e ora pa nan keda na kas mas tantu posibel, si tin keho keda na kas, yama dòkter di kas, bai tèst. Ke men tur eseinan a sosodé dentro di bintikuater ora, ora nos haña tur e nòmbernan. Danki dòkter Gerstenbluth. Evento den airu abrí òf tòg será? E evento aki tabata den un lokalidat será. Danki dòkter Gerstenbluth. E siguiente pregunta Rick Hart. Ja, een vraag voor de heer Gerstenbloed. Um, ik, ik denk dat u een van de belangrijkste adviseurs bent hè, van deze regering in zaken uh, corona, COVID. Um, het, het beleid wat nu naar voren is gekomen, hè, je, de, de nieuwe maatregelen zeg maar, vanaf maandag, is dat ook het advies wat u hebt uitgebracht aan deze regering? Of had u meer maatregelen gewild? Nee, we hebben tot nu toe dit advies uitgebracht. De regering heeft dat ook overgenomen. Ik, ik stel er waarde en, aan om. om uh, ik, ik, de, de, hartelijk dank dat u mij zoveel belang toehecht. Maar het, het is, ik ben niet de enige. Het is een hele team. En die team bestaat uit mensen die allemaal expertise hebben op hun terrein. En die gezamenlijk het advies uitbrengen aan de regering. Ja, ik heb er ook een stem in, maar het is niet zo dat iedereen alleen maar doet wat ik zeg. Um, en het is niet zo dat ik de enige ben die daarover gaat. Dus het is even belangrijk om te weten. En de, en de overheid heeft natuurlijk zijn eigen mening, maar ze luisteren naar die adviezen. En die hebben, die hebben ze ook overgenomen. En het gaat er namelijk om dat je, dat hebben we niet alleen nu pas, maar dat zeggen we al een hele tijd. U bent er elke keer weer bij geweest, u weet dat ook. We hebben het steeds over die balans. Van ja, je moet je bevolking beschermen. En dat is prioriteit nummer één. Maar een deel van de bevolking beschermen is niet overkill dat de bevolking nog langer last zal hebben voor een hele lange tijd als men niet terug kan komen van economische malaise. Omdat er juist geen buffer is. Kijk, we zijn geen Nederland. Als Nederland entiteiten sluit, dan geven ze ze subsidie. Dan is daar geld. Dat is hier niet. Dus je moet rekening houden met wat werkt en wat niet werkt. En dat wel doen op een manier die zo veilig mogelijk is voor jouw bevolking. En dat is eigenlijk de basis. En dat is, dat is ook duidelijk, denk ik. En dat is ook de reden waarom we dat, dat advies hebben gegeven. En bedenk ook, meneer Hart, we geven het een kans. Er is een reden waarom we dat een kans moeten geven. Wij hebben, zeker vergeleken bij de rest van de wereld, hebben we een redelijk hoge mate van vaccinatiegraad bereikt. Natuurlijk is dat relatief. Hè? Je hebt een hoge mate, je bent boven de 50% van je bevolking heb je gevaccineerd, maar niet 100 of niet 85, right? Dus je loopt nog steeds een risico. Dus ja, je wil hoger komen, maar die hogere graad van vaccinatie, die levert jou iets meer ruimte om iets langer te kunnen aankijken hoe het gaat. Omdat je weet dat jou dat helpt. Het helpt jou in het beschermen van mensen. Het helpt jou in dat minder mensen misschien besmet raken dan anders. Het helpt jou dat al word je besmet, dat er minder kans is dat je naar het ziekenhuis gaat of dat je ernstig ziek bent. En het helpt jou dat je minder kans hebt om dood te gaan. Die dingen zijn belangrijk. En dat maakt het dat we iets langer en iets meer leeway hebben om te kijken hoe we dingen kunnen doen. Ja. Ik zou erbij willen zeggen dat uh, inderdaad, zoals uh, dokter Gerstenbluth net gezegd heeft, het is gewoon een hele team die samenwerkt om tot een conclusie te komen wat er gedaan moet worden. Wat betreft het ministerie van GMN, wat we willen doen, wat we willen gaan introduceren, is meer aandacht geven aan preventie. En proberen heel hard te werken om mensen wat bewuster te maken hoe je makkelijker besmet raakt, maar hoe je makkelijker of, of hoe je beter voor jezelf kan zorgen om niet besmet te raken. En dat willen we wel rekening mee gaan houden. Dank je minister. Rick Hart. Ja, en dan goed dat we gelijk bij u zijn, want ik heb een vraag over um, het, het al dan niet vaccineren van uzelf. U geeft daar niet heel erg veel duidelijkheid over hè, in uh, verschillende interviews en u beroept zich op uw privacy, dat respecteer ik. Um, zou u kunnen aangeven wat dan uh, voor u argumenten zijn om niet te vaccineren of wel te vaccineren? Wat, u nu niet, wat is de duidelijkheid, de onduidelijkheid dat u daarover hebt? Even Nou, ik, begrijpen. ik wil gewoon weten hoe u, wat uw standpunt is over het vaccineren. Mijn standpunt is over vaccineren, mijn persoonlijke standpunt over vaccineren, dat is mijn privacy. Maar het standpunt van de regering is dat we dan de vaccinatieprogramma gaan doen, wat we al geruime tijd mee bezig zijn en wat we eigenlijk ook kunnen zeggen wat we succes mee hebben. Dus dat gaan we nu volgen. Mijn standpunt is dat we, behalve de privacy, moeten we leren met elkaar respecteren. Kijk, het is de laatste tijd gebleken dat iedereen vindt dat ze alles van iedereen openbaar moeten maken. Maar dat is iets dat niet nodig is, dat ook niet hoeft. En het is beter gezegd, het is wettelijk gezegd dat het niet kan. Dus het is gewoon een kwestie van heel langzaam proberen om Curaçao zover te krijgen dat we elkaar gaan respecteren. Op allerlei decisions, op allerlei beslissingen die men neemt. U realiseert zich door daar niet heel veel helderheid over te geven, dat mensen niet gemotiveerd worden om zich te laten vaccineren? Dat is niet zo. Ik ben minister niet alleen maar voor de mensen die positief zijn staan tegenover vaccineren, maar ook voor alle anderen die niet positief staan tegenover vaccineren. Ik ben minister van iedereen op Curaçao. Dus het is onmogelijk dat ik dan een keuze ga maken, publiekelijk ga zeggen van, weet je, ik wil vaccineren en dan ga ik iedereen duwen om te vaccineren. Nee, dat is niet netjes. Dat is gewoon niet goed. Dank u, minister. Pregunta, señor Anthony Pieter. Si, mi tin un pregunta pa dòkter Gerstenbluth. Dòkter, bou di hóbennan, hóbennan awor aki ta konsentrando pa pa haña bakunashon. Por sinti ku bou di e grupo ei nan ta mas, hóbennan ta mas inkliná pa bai bakuná òf tin tòg un grupo ei ku ta para ta para riba ku nan no ta sinti pa hasié? Ta un bon pregunta, pero mi no mi no tin sufisiente datos pa mi bisa algu sensibel over di esei. Sorry? Si, si, mester mester meskos ku ta hasi pa mas kos, tambe pa e grupo ku ainda no a bakuná òf ku nos no a logra di haña, pa wak kiko mas nos tin ku hasi, kiko ta inkietutnan òf kiko ta e kosnan ku ta motivá si òf no. Anto lo tin un poll ku ta biniendo pa wak eseinan mas kla, pero mi no tin e datosnan e ora aki pa mi kontestá e pregunta na drechi. Ke men, anto apenas a kuminsá, ke men mondjesmaat bo ta mira e ta bin, pero lo bo tin ku hasi un par di kos pa wak, pa motivá, pa wak kiko ta e konan, anto pa wak kiko nos por hasi pa subi e kandidatnan. Si, papiando di motivá, Un par di siman pasá ainda tabata di henter un grupo i un trayekto ku a kuminsá pa enkabesá pa dòkter Semper ku intenshon pa duna mas informashon i a lo largo trata di konvensé e grupo òf hopi hende den e grupo ku ainda no tabata sinti pa bakuná. A haña resultado di esei? Por bisa ku e tabatin éksito? Kon mi tin ku mira? Si, sigur mi ta kere mester bisa ku tin éksito. Fo'i kuminsamentu e mi ta kere mi no ta e persona mas apropiá pa duna un kontesta na drechi over di esei, pero Direktorado di Komunikashon i di Informashon na Poblashon a trese henter un kampaña ku lokual por sierto nos a hiba. Ku fo'i kuminsamentu a bisa kaba wak di tur informashon ku nos tin rònt mundu tambe, no solamente akinan na Kòrsou, ku bo sa ku tin diferente grupo di hende pa bo por prognostiká kon esei lo bai. Bon, ke men semper tin un grupo di hende ku ora bin ku kos nobo nan ke bai p'e mesora. Eerste de beste, handje de voorste. Tin un grupo chikitu ku ta hasi esei. Tin otro grupo ku ta warda un ratu pa wak kon kon nan ta bai, pero e ora despues nan disidí. Kende nan ta inkliná pero nan ta warda un ratu, etcetera. Ke tin diferente gruponan, anto nan ta partí na un manera basta lógiko rondó di poblashon, no solamente na Kòrsou pero tur pais na mundu. Ken pa e motibu a bisa mes, anto Direktorado di Komunikashon a hit it right on the nail, a bisa fo'i kuminsamentu ku ta kere ku por logra konvensé 90.000 hende di nos poblashon pa bin bakuná den e promé tanda. Anto esei en hecho a sosodé. Ke men bo por bisa ku e programa tabata exactly on target i eksitoso. Tambe a base di tur kos ku a pasa a papia ku gremionan. A hiba e kampaña di kon yama e ko'i? Bibando no pero e e sessionnan ku ta tin. E bibando sessions ya. Pero tambe e e no ta tin un kon ku un a. Who knows anyway. Ta tin un ta tin un siman ku ta tin diferente session. Asamblea, juist, esei ta e pro. Danki. Asamblea, he he. Boso tin ku prente koe den mi kabes, mi tin ki mami. Ken tin seshonnan di asamblea kaminda a papia, a interkambiá ku diferente gremionan, gruponan den nos komunidat pa wak kiko ta biba, kiko por, kiko no por, kiko ta aseptabel, kon nos tin ku sigui dilanti. Anto en echo e informashonnan ei ta wòrdu usa pa plania e vervolg. I tambe lokual a bisa awor ei, ta sigui hasi investigashonnan, polls, enquêtes, find out kiko ta kiko pa wak na unda por yuda ainda pa purba duna mas informashon pa purba logra ku bo ta haña mas tantu posibel e grupo ku falta ainda pa bin bakuná. No a fòrsa, pero wak na unda ta nesesario pa duna mas informashon kiko presis e inkietutnan ta pa bo atendé ku eseinan na drechi. Mi tin un mi tin un pregunta pa señor Pisas tambe. Sí, kòrtiku. Señor Pisas, mi no ke mi no ke ta negativo, pero mi ta puntra mi mes, ta bai tin sufisiente miembro pa bo forma team team teamnan pa kontrolá diferente eventonan ku ta bai tin? Kon ku bai bin den den weekend no ta solamente nos ta papia di farándula, tin eventonan deportivo, noem maar op. Kon bo ta bai forma Tantu team asina pa bai kontrolá tantu kaminda. Bon, bo tin un punto riba e parti ei, pero na e momento aki nos a basa nos mes, pasobra si bo mes ta kòrda ta tin informashonnan ta kore ku nos ta bai sera farándula bèk. A base di e análisis ku e teamnan a hasi nos a pone hende disponibel pa Atendé primeramente ku e áreanan ku ta pone aktividatnan festivo, esei ta e puntonan promé. Nos sali for e punto di bista ku deporte tin mas espasio. Tur esenan den evaluashon, pero loke ta trata e áreanan festivo tin un aglomerashon basta formal di hende i tambe na e beach clubnan. Anto a base di esei ta bai pone hende pa konsentrá riba e área ei spesífikamente, lòs for di tur e aktividatnan pa evitá ku mañan ku Dios ke es Na, kon nan yama e lugar? Spread? Super spread event? Ta bini e pide ku ta sigui amplia i hinka nos pais den mas problema ku e tin na momento aki. Kimen e konsentrashon spesifikamente ta bai promé riba e lugarnan ku nos a analisá segun mi ta dies tin òf ta diesun, anto di kual eseinan ta haña e kòntròlnan nesesario pa nan mantené e disiplina. Pasobra feo na bes pa haña indikashon for di un lugar será A resultá ku hende a kontraé e vírus ki na kantidat grandi. Bo mester bai over na e parti ei pa tene kontròl nesesario na einan, si no bo ta haña bo obligá un bia mas di tuma medida ku esakinan. Anto bo bo mes por a mira e aktividatnan festivo ku ta tin aki a duna e ekonomia un boost den sentido ku pakusnan a bende, hasidó di uña a a a trae, hasidó di kabei ke men. El a duna un boost den ekonomia, pero nos tin ku tene kuenta si ku si nan no ta mantené regla, Nos ta tene control pa nan haci, anto si resulta cu toch no por mantene esaki bo ta haña bo den den conversacion cu nan sigur ta tuma medidanan mas severo. Entonces esey nos ke evita. Danki Premier Pisas. Siguiente pregunta, señor Maurilio Nobrega. Sí, felis dia na Prome Minister Pisas, na señora Pieter Sianga y señor Gerstenbluth. Mi pregunta, mi prome pregunta ta unu general cu tin di haber cu Stagiarenan ku ta bini for di Hulanda, di kual ta konosí ku nan ku nan no a bakuná ainda, laga nos usa e palabra ei. Ki maneho ta wòrdu hibá awor aki pa ku e grupo di studiantenan aki ku ta hende yòn tambe? Stagiarenan for di Hulanda tin un obligashon pa nan pa nan ta bakuná na momentu ku nan bin Kòrsou, por ehèmpel? Obligashon no tin pa niun hende, pero si hasié posibel, atrobe eigenlijk mi no ta e persona mas adekuá pa kontestá e pregunta, pero hasié posibel pa si bo ta keda un mínimo kantidat di tempu na Kòrsou, esta kuater siman, ku bo por ku bo por bakuná akinan na Kòrsou tambe. Esei ta gewoon posibel. Bo si bo ta bo por hasi bo pasa bo ful bo bakunashon. Mi tin dos pregunta mas, un masha kortiku mes. Kon ta bayendo ku e kontakto ku dunadónan di trabou, doñonan di trabou? Den dianan tras di lomba nos ta mira ku tin un tenshon ta lantando atrobe entre dunadónan di trabou i trahadónan ku ta opta pa no bakuná. Boso a tuma kontakto ku e empresarionan lokal? Kere ku despues di e rueda di prensa aki nan tambe ta komprondé kiko ta e maneho di e gobièrnu aki, ku nos ta bai na respetá desishon di hende i nos ta tene kuenta ku hende su privasitat i pa nos sa ki nos tin ku hasi. Ah, esei ta trese mi di bia tambe na mi delaster pregunta, ku ya mi ta kere, mi no, e no ta solamente na minister, pero mi ta kere en general. Ta papia di respetá tur hende su desishon, pero lokual nos ta notando den último par di simannan, lunanan, en bèrdat mester respetá otro, pero den e manera ku nos ta purba di informá otro, ta hopi kos ku no ta bèrdat ta wòrdu bisá. Ayera nos a mira un persona ku ta sinti e su mes masha spesialista riba e materia aki, ku a bisa algun kos, por ehèmpel ku awor aki Israelitanan ku ta bakuná ta muriendo na bòshi, algu ku gewoon no ta kuadra. Kiko gobièrnu ta hasiendo konkretamente den e tipo di kasonan aki kaminda hende aktivamente ta usa informashon di kual nos sa pa tin ora den pa tres siman kaba, dos siman kaba nos sa ku e informashon no ta kuadra, pero tòg aktivamente nos ta mira ku ta lanta atrobe tenshon bou di hende a base di informashon ku no ta kuadra. Kiko gobièrnu ta hasi pa kombatí e plamamentu di informashon falsu aki? Ku pa bo mes tambe bo ta komprendé ku pa informashon falsu ta rònt mundu. Por foral awor ku nos tur por bai online bai buska tur kos, bo ta haña tur kos, bo ta haña informashon bon, bo ta haña informashon falsu. Sí, pero nos ta papia di uitvoering di un maneho di bakunashon. Esei nos ta papia di dje. E uitvoering di e programa di bakunashon ku nos tin na Kòrsou nos ta keda mantené. Nos ta keda trata di dje sigui duna mas informashon pa hasi nos pueblo mas sabí di sa presis kiko ta e kosnan ku ta kuadra, na moda ku asina nan tambe por siña diskriminá entre de kosnan ku ta fals, fake news, i realidat. E úniko kos ku bo ta logra ta un pueblo mas sabí ta logra mas mihó. Riba e tópiko aki, minister tambe ke bisa algu, no? Premier. Sí, esei ta korekto. No ta pa por nada for e komienso nos a pidi bosan danki pa e pasenshi. Otro kòrda bon, den ayera nos a logra un luna sintá, e trabou ta hopi. Mi ta yama hopi danki segun e ekspertonan ku sigur a karga ku nos den e momento aki i ta duna nos e informashon nesesario. Ora bo ta trata di manera bo a bisa ei, un hende ta sali bisa ku hendenan ku haña bakunashon ta muriendo. Ta krea un pániko enorme den nos komunidat, no Kòrsou sigur no ta un eksepshon den esaki. Af na mundu Kòrsou tampoko no e eksepshon. Lokual ku ta bai sosodé ta ku ta bin un maneho stringente ku ta bai ataká esaki for di su rais ku no ta lag'é biba su bida mesora. Ke men atòl. Ke men ku otro palabra nos ta bai kuminsá sigur na momento ku nos tuma nota ku esaki sali nos ta bai reakshoná mesora ku e pruebanan nesesario pa asina ei trese e trankilidat den nos komunidat. Kisas p'e siguiente pregunta, Darwin Borschot. Korekto. Mi pregunta ta na esun ku por kontestá. Mi ta haña e posishon di gobièrnu òf e maneho un poko dudoso. Nos ta hasi manera nos ta masha take care di salú di nos hendenan, anto awor aki nos ta na altura di unda e kontagio ta biniendo den nos direkshon. Pero nos aeropuerto, nos no por ser'é wanta un ratu. Kiko ta e motibu dikon? Mi ke un klaridat riba e koi. Dikon no por ser'é? Pasobra nos sa ku e kontagio ta bini di Hulanda, Mark Rutte ta manda kabesa i a banda, pero tòg nos ta laga e tráfiko ta bin aki. Amen. Bon, lokual mi por bisa bo ta, señor Esiges Blue tambe a bisa esei kaba durante e kontestanan. Wak, na e momento aki nos a pone pais Hulanda debí na e kandidat haltu di kontagionan den e lista ku ta aktua severamente kontra dje, mi pone asina ei. Lokual ku ta susedé ta nan tin ku trese un PCR test promé esei a wòrdu kitá, entretantu awor ku esei ta na vigor atrobe, anto di dos ta bira ku nan tin ku bole hasi e test despues di tres dia. Ke men, esei ta e meta. Awor, ayera nos den Minister Raad, su manera mi ta hopi sinsero, nos ta buskando posibilidatnan pa loke ta trata e punto ku tur hende ke mira ku ta e control for bo bafia avion. Ke men esei nos a kuminsá kanalisá e proseso, ma kabe skibi awor riba mesun pregunta ku bo a hasi awor ei riba red sosial ku esaki nos ta bai tin mester di un espasio di seis siman pa wak kon e ta funshoná den otro paisnan ku e ta faktibel si òf no pa no hasi un invershon anto despues resultá ku tòg e no ta asina. Nos tur ke hasié pero tòg tin tene kuenta ku si bo a kontraé e virus ora bo ta subi avion, ora ku nos por ta bai pone e aparato ei pa hasi e tèst ei, e por sali negativo pasobra e inkubasietijd ta dos dia bai ariba. Ke men tur eseinan ta den evaluashon. Nos ke sigur pa tin un maneho stringente na airport. Mi ta bai hopi mas leu ku bo tambe. Un trahador di airport ta yama mi bisa mi gewoon ku hende bafia avion. El a bai sinta pafó despues el a bisa nan buska yudansa p'e e ta malu. Dado momento a buska yudansa p'e, despues a laga e bai su hotel. Ora ku a sigui kanalisá e proseso a resultá ku e ta tin e virus. Ke men tin hopi kos ku bo tin ku hasi pa bringa esei, pero ta stap pa stap segun e maneho ku nos ke hiba sigur pa trese un solushon esaki ku no ta bai ta fásil pasobra nos tin tene kuenta sigur ku e aspekto di di e e turistanan ku ta trenta kon bo ta deal ku nan. Anto e informashon ku ta bai pa nan via di aerolinianan manera nos a kombersá ku nan ayera pa e esaki yega pa ora ku nos tuma e desishonnan e tur hende ta informá. Ma no tuma nota di un presentashon awor di Dòkter Izzy pa loke ta trata e sifranan di hende bakuná. Den futuro informashon ku ta yega na nos tambe ta bai pone un sekshon di kuantu hende bakuná ta infektá. Nos ta bai traha riba e parti ei pa informá nos komunidat riba esei na públiko. Sí, sí por, pero bo tin ku tene kuenta, no? Ma, ma kabi duna sifranan. Bo tin ku kòrda ku bo, nos tin ku trace e hendenan ku ta positivo promé pa nos haña sa si nan ta bakuná sí òf nò. Bon? E ta tuma tempu pa bo haña e informashon ei, pero regularmente mi ta kere dia pa dia e no tin muchu sentido. Bo tin ku wak e trendnan. Ke mi ta kere sigur un bia pa siman por duna un overview over di henter manera nos a presenta awe ku esei lo mester ta posibel. Esei no ta un problema, esei por. Pero atrobe over di hendenan ku ta drenta si of no pasobra ta tin algu den bo pregunta ku ta preokupa mi un tiki. Kòrda shownan, laga nos no distingí entre ken ta drenta ken no. Nos ta papiando over di pasaheronan. Pasahero por ta hende ku ta bin pa vakansi, ku ta bin di tera afó, pero esunnan ku ta drenta nos pais ta nos propio hendenan tambe. No ta hende di afó so, no ta turista so. Foral awor aki, nos muchanan ku a bai studia, nan ta bin bèk pa vakansi aki. Nan tambe ta bai e mesun fiestanan ku nos muchanan di akinan tambe ta bai. Ke men no diskriminá kontra di hende ku ta bin di afó keda ta otro hende ta tresé aden. Ta nos mes tambe. Anto e no ta bai, manera mi ta bisa semper, no, e no ta bai pa tresé aden. E lo bin di donde sea. E pregunta ta kiko nos ta hasi aki pa evitá pa e sigui plama? Nos. Kiko nos ta hasi? No a kiko otro hendenan ta trese si òf no. Si nan ta bini di Hulanda, China, Portugal, wherever it may be, dat doet er niet aan toe. Het gaat er om kiko, kua nivel di protekshon abo ta sòru pa nos mes, nos grupo di hende, nos poblashon na Kòrsou, Kiko nos por hasi pa tòg sigui biba i aunke ta sigui biba tene otro safe? Anto un, mi ta bolbe ripití pasobra esei ta e maneho, anto e ta wòrdu prebá tur kaminda, bakunashon ta un parti esenshal di esei. Pero tambe e medidanan gewon básiko ku nos a menshoná, eseinan ta keda na vigor, eseinan no ta kita. Kòrda bon ku bakunashon, niun di nos no a bisa ku ta 100% garantia. E ta yuda bo hopi, pero no 100%. Ke men no ta asina, pasobra bo a bakuná bo por legumai tur e konan ei. Pasobra bo a bakuná no mester tene distansia. Pasobra bo a bakuná no mester tene kuenta ku e posibilidat ku bo ta kontagiá. No, shonnan. Komprondé kiko bo tin ku hasi, kuida bo mes. Ora bo kuida bo mes, bo ta kuida nos tur. Esei ta toka pa bakunashon, esei ta toka pa e medidanan básiko tambe. Danki Dòkter Gerstenbluth i di e forma aki tambe nos yega na final di nos rueda di prensa djawe, pero prome ku nos klausur'é tòg mi ta pasa palabra pa un último palabra pa nos premier. Minister. Danki señor Figueroa. Mi ke kuminsá gradisí sigur e miembronan di prensa ku sigur ta hasi e preguntanan krítiko, sigur pa tene nos skèrpi. Papiando di tene skèrpi, sigur mi ke manda un mensahe na pueblo di Kòrsou. E gobièrnu aki tin un otro pensamentu, un otro filosofia, pero esaki no por wòrdu ehekutá si nos no mantené e disiplina i sigur keda skèrpi nesesario. Ke men nos por nos ta di ponensia ku nos ta bai trata di mantené e pais habrí, por si tuma esaki den konsiderashon komo si fuera ta free for all tin, esei ta bai daña henter e relashon di gobièrnu sigur pa ku e pueblo pasobra nos primordialmente ta garantisá siguridat di e pueblo di Kòrsou. Ta p'esei mi ke hasi un apelashon dramátiko riba e pueblo di Kòrsou, laga nos ban komportá nos na momento ku nos ta den aktividatnan. Sigur ku tin kantidat di hende sigur ku tin baliamentu ku tur eseinan, sòru pa bo tin bo bakunashon, sòru pa bo Tene bo distansia sosial, mantené tur e reglanan vigente pa evitá ku aki ratu nos tin ku kanselá tur esakinan pa bosnan mes motibu. Ke men laga nos ban komportá nos komo tal, anto awe tabata e promé rueda di prensa pa loke ta trata covid. Por ta, informashonnan tabata un tiki vago pa loke ta trata nos dos ku ta minister, so ta promé bia nos ta aki, tene un tiki pasenshi ku nos. Mi ta yama hopi danki señor na señor Gerstenbluth ku sigur awe a demostrá un bia mas dikon e ta aki pa ku e pueblo di Kòrsou, pero na final mi ke hasi un apelashon bia mas riba e pueblo, si bo san ta haña ku tin mas puntonan ku por trese, semper pone esakinan riba e retnan sosial, nos a tuma nota di dje pasobra nos ta akinan pa nos traha huntu ku e pueblo pa nos sali for di tur problema ku nos tin na e pais. Hopi danki. Danki Prome Minister señor Gilmar Pisas. Danki tambe na señora Dorothy Pieters Janga ku ta nos Minister di Salubridad Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa. Pero danki tambe na nos epidemiólogo señor Gerson Bloed pa e informashonnan kompartí ku nos. Sigui tur informashonnan aki atraves di bo media preferí òf pa esunnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esakinan ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, Kanal 84 tantu riba Flow komo TDS, nos kanal di YouTube ku tambe bo por login riba djele i tambe nos plataforma di WhatsApp 5640440. Delaster un di e diferente slidesnan ku nos a presentá awe durante di e seshon aki, bo ta haña nan bèk riba nos página www.gobierno.cw. Un biaha mas danki i laga nos bisa te e próksimo okashon. Pasa un bon atardi.